Good afternoon. Dibor kaham. Tini saimankha chini desh ni Pradhan Mantri, desh ni Pradhan Mantri Mananiyo Narendra Modi ji Tripureshwari Mondir o udbodhon khainai. Welcome Prime Minister. Tini khanakha, chwng tini joto Prime Minister phainai hinwi saimano. Ani kok omo se chini state ni jara cabinet tai sorkar tongnai, bishes khainai chini Jonojati Morcha ni leaders rokno ani swngmung kaisa. 1501, mane 1501 AD, 1501 sono Doino Manikya, je Maharaj Doino Manikya, Manikya dynasty, je Tripureshwari Mondir tangmani, abo chini Manikya dynasty no tango. Tini bai prai 1000 bosorni age, 1000 bosorni age tangjamani o Tripureshwari Mondir. Chini history abo, chini history tabukbo alive, kwthang se tongo, takhon alive. Chini Rajmata tongo, chini Rajmata tabukbo kwthang tongkho. Chini Maharani, chini Rajmata Bibi Kumari Devi tabukbo kwthang tongkho. Boni bo tongwi tini tangwi Maharani Rajmatano tangwi invitation khaijakya aro. Tiprasani jara dordi kok sanai, chini bishes khainai Tiprasa je cabinet tongnai rokno ang sana muchungo. Tini bubagrano bo invitation card tabuk nukya kho, Rajmatani card bo nukya kho. Hinkhe miya khoroksa montri samani Tiprasa rok painai, haikhe painai hinwi je samani, boni kokni poriprikkhite ang sana muchungo. Miya Hejamara thangwi bulaimani abo Tipra Motha, ei, flag tlangwi thangwi bulaiya namle. Bulaikha, mane tangkhe solve khaiman, baikhe solve khaiman. Abono se chwng Tiprasa leaders rok abono se alochona wngna nango. Aro nai rwnai phu, yakaya phu, politics, nwng tini politics koidin tongnai, politics to phainai thangnai, party phainai thangnai. Minister, tini minister tongo, 2028 o minister change wngnai. Hingke chwng power, chini je o only for political power no simi chwng kok salainai, dophani bagwi jodi chwng kok saya hingke sabo pai, sabo Tiprasano sabo abo khaiya nai, abo public rok sai mankha ble. Tini Manikya dynasty chini Rajmata tini living history, tabuk living se tongo, kwthang se tongo chini. Tang Rajmata no khobor ya aro. Ang to nukya kho Rajmata no khobor, mane TV rogo kun jaga joto invitation card nukha, kintu Rajmata ni bumung kwrwi. Chini bubagra, tabuk chini royal sign tabuk tongo chini bubagra, Maharaj Pradyot Bikram Manikya. Boni invitation card bo nukya. Chini Rajkumari tabuk tongo kwthang, chini Rajkumari tongo, Pragya Devi. Tabuk chini khoroksa MP, ei, Kriti Devi, Maharani Kriti Devi no, ei, invite khai khai, abo bo nukya kho. Kintu at least Rajmata no sonman khaimani mo Tiprasa rok pokla khai se kho. Tiprasa rokni bwkhao mo history wngwi swijagwi tongnai. Tini jodi Rajmata ni kunu invitation card chwng nukya kho tabuk bo. Khoroksa living history no tahai khaio hwnkha khe Tiprasa tam nini montri wngwi tong norok cabinet o. Ha? Suru tabuk election phaikha, Tiprasa bulai rwnani bagwi nai simi no tabuk rajniti khaina bagwi tabuk norok oro kalai tongo na? Chair ni bagwi, AC ni bagwi, ha? Ar nijini history khoroksa Rajmata tabuk kwthang tongo. O chini tabuk kwthang chini laibuma. Tini chini sentiment wngo hai se kok. O norokni dara tei o Tiprasa leader AC gari kawi nai, building kotor kotor tangnani koti koti taka rang ajinani bagwi je muchungnani atmosatni bagwi nijini bagwi omoni bagwino history kwmao Tiprasa tini o obostha o jaga sogwi chwng. Kebo sanai ano, ke borok bul bul hwnai, ke borok ano hamya sanai ano bo, ang kubui kok sao kintu. Kubui sara ang kono kok saya. Tini miya Hezarmara no bulaimani tamasa dol dol khe thana nangkha. Aro leader bai, BJP leader bai, Motha leader, je aro je leader tongmani, milinai kok salainai, bai khe solve khaimanai. Omo se sobse Tiprasani solution. Ar thangwi buini bosong borok thangano, abo thangano, aro thangwi uskani mulok laiano. Rajniti phainai thanai, songothon phainai thanai, party phainai thanai. Agartala o chirikhogwi permission rwi norok cabinet tongwi permission rwui nai Agartala ni malik sabo, ha? Teliamura ni malik sabo, Tripura ni malik sabo. Hwmasa norok kunu kisu khaimaya norok, kunu kok se saimaya norok tabuk porjonto. Ha? Norok Tiprasa ni bagwi vote sana bagwi, tabuk Tiprasa bulaini bwskango ADC nirbachon tongo. Village committee nirbachon khaimaya norok, ha? 6 bosor, 7 bosor choli tongo, village committee nirbachon khaya. Village committee nirbachon khaya mane sabni unnoyon, sabni unnoyon wngya tong, Tiprasani unnoyon wngya. Abo nwng mokol pekhlani, nwng mokol pekhlani nukya norok. Khoroksa nwng cabinet minister bago kok sa Tiprasa thwinai hinwi. Tiprasa thwibainai hinwi nwng je Tiprasa haikhe paikha hinwi Tiprasano sabo swkamai tong, tini bo nugwi tongo bui. Rajmatano je invite khaiyangmani chwng belai no dukhu nango hai se kok chini bwkhago. Mo chwng pogwi thanglak, chwng pogya hai se mo. Boni bagwi khajan takhuk tai bukhuk song ang chini desh ni pradhan mantri phaio, chini Narendra Modi ji, chwng respect khaio desh ni pradhan mantri no. Kintu desh ni pradhan mantri no bo o history norok sanani nango. Tini khoroksa Rajmata tongo, bono omo khe invitation khaina nango, bono respect rwna nango Rajmata no. Omo nong thani giyano kwrwi khe nong bokhorogo. Omo da nongni rajniti? Omo da nongni Tiprasani dordi? Ang nono as a party, o party khaio hinwi ang nono kuilya, kun party bumung rwi ang nono kuilya. Nini Tiprasani bagwi no nwng je hamjago hinwi je samani, abo biyang, tini biyang thangkha. Kintu din salsa bai paiglak, o din ek mase, ya, ek mage sit jaina kintu. Mag mas nokni mang tonglak hai se kok. Chwngbo bwkhao chobwi narwknai. Chini history no, chini living history no kebo sekamai maya, sekamai manglak hai se kok. Nangkhe chwng thwi rwnai hai se kok. Nangkhe chwng choba khai thwinai hai se. Tobo chwng mo hai khe tolerate khai maya hai se kok. Bwkhao muktwi kalaio, bwkha dukhu nango. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng joto sai mankha, sabo chini bagwi kaham hamya, joto public rok bichar khainai, bichar khai tongo, bwskangni salo chwng o sentiment, chini bwkhani je sentiment no chwng bwkhao chobwi narwkha, chini bo salsa din phainai hai se kok. Jotono hambai takhuk tei bukhuk song, chwng chini Rajmata no tini invitation khaijak mani belai kheno dukhu nango, boni bagwi ang jotono khulumwi ang kok samano mwthakha, belai no hambai.